Damena sumurung nasian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihita nahina holongan ni debata tabukama bibelta sian pangukapon biduna parjulu ayat 4 rodi ayat 8. Pangukapon bidusada ayat 4 rodi ayat 8. Tajaha margati sorin laus tapai hutihut hatana songonom madidok. Ahu surat ni si Johannes madapoton na pituhuria na di Asia. Asini roha madihamu dohok dame sian ibana na mangului. Naung manguluhian jala na naengro. Nang sian na pitutoddi na diadopan ni habang sana. Nang sian Yesus Kristus ditidaya na pagdolo siya anak mate, siguro makakarajan ni Panginoon, ibala luang kahuluhin na nagpalot at sasasara, mahitihitih murana. Dijadi hoddo hita gabi harajaun hamalimon ni debata amanai. Di ibana ma hasangapod dohot haguguon rodi saliling-liling na. Amen. Ida ma arong kaya ibadah samukul. Ida binasa mata ibana. Nang akanang menundang ibana. Gaya mahagumi sa buang sumulana mungkin ibana. Ima tutu. Amen. Ahudo bonana jala ujungna. Ninna Tuhan debata. Debata nuaing, debata naung adokian, nanaing roi, sigonggom saluhutna. Ido sahatna. Oras madhita saluhutna. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songono jahan manang topik ni partangyangat taon nang di mingguta di bagasan nasa mingguon. Didok tangi homma debata asa mangulu hamu. Tangi homma debata asa mangulu hamu. Damang dainang bolo di hata batak hata tangi ate laos tabuat doi dinamar tangi yang pe didok ba tangi asing do hata na tangi yang dohok na martamiang ate molo didok martangiang sebenarnya dua gabungan bahasa doon. Sian bahasa Batak dohot sian hata sang sekerta ate. Molo didok tangi berarti marbinege jala tinggil. Bolo hiang ate. Ima nadiguari namar huaso. Manang nau sangap. Bolo didok sang hiang. Inna kan berarti napa tuduhon hasangapon manang nasinoba. Nah jadi bolo tami yang berbeda. Bolo tami berarti ditami. Manang tami-tami berarti nama milik. Adong na dipasahaton di bagasan parsobaun. Makana tapake mahata martangiyang. Molodidok tangihom madebata. Ahado lapatanna. Jadi hata tangiyang ope manang tangihonon. Sasitong na ikut bagas doa tusata. Lapatan ni namar tangyangi ima na jonok. Ate. Na jonok. Dekat. Intim. Ate. Tung mas say jonok. Ate. Di parate-atehon. Ate. Laos dijakon. Tinggil. Di rohahon. Ate. Manang takasma ditangihon ganup nasa nabinegina. Jadi dakolan mardibigi alai ikot takas do tinggil ditangihon jala diatusi. Makana ganup nasahita di bolo didok tangihon madebata ikot takas. Ikot jonok molo martangi yang pehita ikon jonok jala takas. Parjonok na songod dia. Ido
makana didok debatat tai Immanuel. Ate rap dohot tita hirasoadong bejarak na dangadok kolang na tung masai jonok dang na alani guguni suara daw merhu si peibana ale takas esongoni don waeng bolo dihabata hope molo merhu si pe kotakas molo hurang takas susip pusipna boy do gebe hurang denggana kaulaun nate songoni dihitan namar debata hot debata di bagasat tangi yang jalan nama nangihon. Makana bolo hita komunikasi dua arah dohot debata hita nabangi dohot tu debata di bagasan tangi yang debata nama notong tangi hita pe ikon na manangihon hata di debata. Jadi dak kolan hita terus dinalaho rikot tangihonon di debata. Alai rikot situ tuduh hita manangihon hata di debata. Damang dainang isedo sitangi honoton. Bolo di bagasa turpukon takas masongo dia debata mangukap ahado nadidok ni debata tu si Johannes. Diukap ibana do masa dinalaho nalaho masa. Manang masa nanengro. Ate songo dia nalah homasa anon dipatuduhon si Johannes merhite-hite pangukapion ni debata tu hitanuai aha manalah homasai na perjolo didok di pasahat damena dohot holongna tu saluhut na huria molo didok huria na pitui bangso na pitui molo didok muse ganup nasa aka marga na pitui didok songoni berarti napa tuduhon hasisikop napa tuduhon sude berarti dah kolan sepihak ale sude jolma termasuk dohi tadi sih. Jadi tu sude jolma do di pasahat debata damena dohot asini rohana berarti si tangi honotot di bagasan dame dohot asini rohayaha berarti bolo didok kita tinggil mangakuhon muse diganup nasa asini roha dohok dami nasiat debata hita pe kota hangoluhos songoni berarti asini rohana dohok dami nape ikon hangoluhonotta asana tutu hita mangulu di bagasan ibana jalahatana pe mangulu nang di bagasak kita ise muse sitangi honotoni imanaung adong sian mula ni mulana kate berarti debata tai dang asal debata. Debata tai na tutudo ibana mula. Ate. Nisa luhut na ganup nasana adongi. Napatupahon ganup nasana adongi. Debata na mangolu do ibana di dok muse. Dang debata na mate. Ate. Debata na mangolu jalana adong. Dang nagabi angan-angan. Dang nagabi bayang-bayangan. Dang nahira-hira. Dang na alang-alang daong alai tutudo ibana adong tutudo ibana muse mangulu songo dia muse debata sitangi honotoni namar huaso di saluhutna namar huaso di hamatean berarti dak gabiara bi hamatean namanggonggo makaraja berarti digijang di saluhutna gadup nasana adong raja di Portibion debatado digijang ni saluhut nai berarti ko jumolo do hita biar mida Jehovah baru pe diganup nasa kapar nguluta dengan marsi pasangapan termasuk na pasangapon ganup nasa raja di tonga-tonga ni Portibion dang nagabe madok dang perlu pasangapon akaraja di Portibion dang songoni alai hasangapon na parjolo di debata Jehovah na marhuasoina tumibuli dungi muse denggam mahita marsi pasangapan diganup nasa aka parnguluta dungi muse na paluaho kita sian hamateani ate ibana na paluaho kita sian hamatean berarti ganup nasa aka hamatean ala nidusa niganup nasa jolma mulai sian siadami nunga di palua hita siani ngada potak kita diganup nasa hanguluani dak kamatea bejabarta alai hamatian gabi parhitian hamatean gabi dalam mai tuhanguluan saliling-liling
ise muse debatai. Ibana naung ro jala nanaing ro. Ibana naung ro jala nanaing ro. Sian mulana naking nunga debata nunga ro ibana gabe jolma ima Jesus Kristus. Jala ibana muse nanaing ro. Marhua ibana ro na padua halihon imanang parusia na didokna. Imana laho manguhumi halak na mangolu dohok na mate. Ditiki haroroni Tuhan Yesus Kristus no diawan-awani manang diawang-awangi disima anon hehe ganup nasa akana naung mate. Laos disima muse dihidat maganup nasa kana porsea. Mangulu mamuse saluhut na natino panai alai ise na mangulu ro di saling liling na imana porsea di ibana alai nasoma mangulu berarti ima na manotong di bagasa kadusaon na mangihut muse alfa dohot omega do ibana na adong sian naso adong dohot naso maruju ate naso marmula jala naso maruju. Memang sifatnya terbatas lo belum didok alfa doho omega te. Ibana na parjulu ibana na parpudi. Alai debatana tatadai naso marmula jala naso marujung. Artina manotong do ibana ro di saliling-liling na. Ai ibana do napuna ganup nasa na adong. Ibana do napunasa ganup nasa aka alam semestaon. Luhutna di bagasan huasona. Makana didok ibana do si gonggom saluhutna. Atong damang dainang takasma ibana tatangihon. Ibana do debata na tutu. Dang debata na dibahe-bahe. Ate. Namangihut ise na manangihonon. Nah kaning nunga di pasahat ima saluhut jolma saluhut huria dohot saluhut bangso. Boloso ditangihon songod dia berarti dang mangulu ibana. Makana didok tangihom madebata asa mangulu hamu. Berarti hatana do si tangihonot tate. Hatana do si tangihonot ton. Buasekon hatana tangihonot ton molo tajaha di Yohanes sada ayat sada rodi opat didok songonon dimulanai nunga adong hatai ate jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai imana saur tu debata dimulanai saluhut nai marhite siat debataido ubahen nama jadi jaladang adong nanggo sada sian naung jadi naso marhite siadi. Di bagasan hataido hanguluan. Laos hanguluan ido panodang ni hajol maon. Nakana hitape bolo mangedehon hanguluan do hatam. Napatuduhod debataido hanguluan. Ay hata ni debatado hanguluan ni. Ay sadado debatado hot hatana. Sadado hatana dohot ibana. Manang sadado debata dohot hatana ini. Atong damang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Rikot si tutu hita manangihon hatanay. Buasa didok hanguluan bolo manangihon debata, manang manangihon hatani debata. Ala ganup nasa paranguluonon debatado botosa mulai sian naso binoto manang naso ni ida. Dohot nanaing ro naso heyama sape debatado takkas subbotosa. Na mangihut di bagasan gonggoman na jala huasona do saluhutna. Jadi bolo tatangihon hatani debata tikos mana didok ni topik ni minggu ta mangulu mahina. Ate. Mangulu di son, mangulu di bagasan partodion. Mangulu di bagasan ganup nasa pasu-pasu ni debata di bagasan hasit tongan hati goranna. Ido na didok ni jahuba debata hata mangului. Ate. Mangului sikop di saluhut na ganup nasa hanguluon na nilehon.
na mangului muse berarti mangulu saliling-liling na do. Dang nagabi mangulu parsatok kina di bagasa pardaging taon. Alay mangulu saliling-liling na. Siya dia boto otay, siyan hata ni debata, siya debatai sa diri, jalaganuk na sangulut tape, hobarma tulomoni rohan ni debata. Jadi unang marnabosah kita manangihon hata ni debata. Ate, unang gabe marnamatat hita dinalaho manangihon hata ni debata. Mangatusi ganuk nasanapi nasahat na. Dang taboto ahanalaho masa anon. Alay diadupan ni debata apalata kasdo huaso namanggong gob saluhut na. Alani songod dia peganuk na sa parnguluta tujuluan nyari damang dohot dainang. Tapasahat dirita tutuhani, hobbar tuhata naung tatangihon, mangulu mahita. Jala hanguluot tapi rodi saliling dililing na. Amen. Martang ya kita.